Merci, Här President. Dir Dammen an Dir Hären, ech géing mech ganz gär uschléissen deene Wieder, déi den Här Meisch elo gemaach huet. Ech soen och dem Här Wolter villmools Merci fir e ganz komplette Rapport. Mee dat, wat mer haut hei stëmmen, dat mécht eis scho Suergen. Mir stelle fest, dat Lëtzebuerg an enger ganzer Rei vun internationalen Organisatiounen disproportionéiert héich Bäiträg bezilt. Mir hunn hei elo zum Beispill an dem Dossier FMI festgestallt, dat d'Verhältnis zwësche Lëtzebuerg a Südkorea an de Quote-parten eent zu 6 ass, wat awer absolut net dem demographeschen Ënnerscheed entsprécht an och net dem Poids économique réel. Südkorea ass eng vun den 15 gréissten Ekonomien op der Welt, do si mir awer e ganz grousst Stéck ewech. An den Här Wolter huet mat Recht gesot, do ass eng e komplizéierte Calcul, dee gemaach gëtt. Do soe mir awer, déi komplizéiert Calculen, déi ginn op Formelen, op Basis vu Formele gemaach, déi ee ka verhandelen. A wat mir als adr froen, ass, dat Lëtzebuerg selbstverständlech säi Bäitrag an internationalen Organisatiounen leescht, awer proportionell zu deem, wat wierklech aner Staate maachen, an datt mer dermat ophalen, méi wéi proportional ze bezuelen, well dat ze vill e grousst Gewiicht och op eise Staatsbudget geet. Dat ass vläicht gaangen an enger Zäit, wou mer vill Suen haten. Elo si mer a ganz aneren Zäiten, an och déi Bäiträg an internationalen Organisatioune sollen deem ugepasst ginn, wat mer wierklech kënnen duerstellen a kënne leeschten. Dofir maache mir den Appell un d'Regierung, déi Formelen, mir hu jo och elo grad héieren, datt zum Beispill am FMI déi Quote-partë regelméisseg nei verhandelt ginn, mee mir mussen dat nei verhandelen, an zwar am Interessi vun enger méi klenger Lëtzebuerger Participatioun. Déi nächst Kéier ass jo a fënnef Joer, hu mer héieren, a dann ass dat d'Geleeënheet fir et ze maachen. Mir wäerten, well déi Verhandlung hei elo eriwwer ass, net géint dëse Projet stëmmen. Mir wäerten eis awer enthalen, fir der Regierung en däitleche Message mat op de Wee ze ginn, dat déi disproportionéiert héich Contributiounen, déi Lëtzebuerg an international Organisatioune leescht, net méi der Zäit entspriechen an dat do eng aner Démarche a méi eng verantwortungsvoll Démarche gefrot ass. Ech soen Iech Merci. Merci dem Här Kartheiser. An elo kritt d'Wuert.